Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Pak Izin Abdullah. Saya dari kelas semester 4 Fakultas Teknologi Informasi kelas A. Kali ini saya akan mencoba mempraktekkan bagaimana cara mengerimping kabel RJ45 dengan menggunakan beberapa alat sebagai berikut. Yang pertama ada tang crimping, kedua ada alat tester, yang ketiga ada kabel, dan yang terakhir ada RJ45. Dan di sini ada 5 bulan. Of night, the stars light up the sky. We see